الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله، عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم إنا نسألك خير هذه الليلة، فتحها ونصرها ونورها وبركتها وهداها، ونسألك اللهم خير هذه الليلة، خير ما فيها، خير ما قبلها، وخير ما بعدها، ونعوذ بك من شر هذه الليلة، شر ما فيها، وشر ما قبلها، وشر ما بعدها. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، نعوذ بك من سوء الخاتمة. آمين، آمين يا رب العالمين. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه وعلومكم وعلوم سائر الصالحين في الدارين، آمين. مبحث تلاوة القرآن, pembahasan tentang keistimewaan membaca Al-Quran. Mudahan kita termasuk urang nang rajin membaca Al-Quran. واعلموا معاشر الإخوان, ketahuilah wahai saudara. جعلنا الله وإياكم, mudah-mudahan kita seberataan dijadikan oleh Allah, من التالين لكتابه العزيز, yaitu termasuk urang nang rajin membaca Al-Quran, حق تلاوته, dengan sebenar-benar bacaan Al-Quran, المؤمنين به, dan mudahan kita termasuk urang nang bujur-bujur beriman dengan Al-Quran, الحافظين له, dan mudah-mudahan kita termasuk urang nang bujur-bujur menjaga kehormatan Al-Quran, محفوظين به, dan mudahan kita dapat pemeliharaan dengan barokah Al-Quran, المقيمين له, yaitu orang yang senantiasa menegakkan daripada hak-hak Al-Quran, القائمين به, senantiasa melaksanakan dengan perintah Al-Quran. أن تلاوة القرآن العظيم, ketahuilah bahwasanya membaca Al-Quran من أفضل العبادات, termasuk ibadah nang paling bagus. Ibadah nang paling bagus, ibadah nang paling bagus dan paling banyak pahalanya, bahasa Arabnya afdal. Nah, itu tuh paling bagus tuh, paling istimewa. Yaitu adalah membaca Al-Quran, satu ibadah nang paling gonol. Jadi membaca Al-Quran ini disebutkan oleh Imam Haddad, membaca Al-Quran ini satu ibadah nang paling bagus. Dua, أعظم القربات. Ibadah nang paling bagus di dalam mendekatkan diri kepada Allah, yaitu membaca Al-Quran. Nah, makanya ada yang mengatakan bahwasanya ketika kita membaca Al-Quran itu seakan-akan kita itu, Pak ai, Bu ai, bependeran lawan Allah. Nah, baca Quran. Hah? Kemudian yang ketiga, keistimewaan membaca Al-Quran, di samping Al-Quran adalah membaca Al-Quran ibadah nang paling bagus. Kemudian ibadah nang paling bagus di dalam mendekatkan diri kepada Allah dan paling banyak pahalanya. Kemudian yang ketiga adalah membaca Al-Quran merupakan ketaatan yang paling bagus. Itu membaca Al-Quran, dahan kawa tabaca Al-Quran lah. Ini macam-macam pang urang, jar ulama tu, Pak ai, hatam Quran tu ada nang 2 bulan sakali, ada nang sebulan sakali, ada nang 2 minggu sakali, Ada nang seminggu sekali, itu kebanyakannya seminggu sekali hatam, seminggu sekali hatam. Berarti mun seminggu sekali hatam tuh berapa tuh seharinya tuh? Bagi pang seminggu bagi 30. Berapa? 3 juz setengah. Nah, minggu sahatam, minggu sahatam. Ada orang kayak itu. Ada jua orang nang 5 hari sahatam Quran. Ada jua orang nang 3 hari sahatam. Ada jua orang nang, apa namanya, sehari hatam Quran. Ada jua orang nang beisukan sekali hatam, siang sekali hatam, malam sekali hatam. Ada jua orang nang pulang siang dua kali hatam, malam dua kali hatam, empat kali hatam. Mun kita pang, ya Allah, mudahan aja dapat taufik hidayah. Ulun hatam jua guru ai jar, sekali siang sekali, malam sekali. Napa? Qul huwallah tiga kali. Akhir. Hah? Qul huwallah tiga kali. Karena membaca qul huwallah tiga kali sama dengan yang menghatamkan Al-Quran. Barang aja asal terbaca Quran. Wa fiha ajrun azimun wa thawabun karim. Dan di dalam membaca Al-Quran itu pahalanya gonol, dan pahalanya itu adalah karim, pahalanya itu bagus banar membaca Al-Quran ini. Qala Allah Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, "Innal ladzina yatluna kitaballah." Sebelum ini lah memberi supan banar mun kita kada bisa membaca Quran. Apalagi sawat anak cucu kita, kita warisakan kada bisa baca Quran. Dan ini salah satu kewajiban dari orang tua, yaitu mendidik anaknya itu untuk bisa membaca Al-Quran. Karena anak merupakan amanah, karena anak merupakan tanggung jawab yang nantinya akan dimintai pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan di antara bahwasanya kewajiban orang tua kepada anak di samping mencarikan dan memberikan nafkah yang halal, yaitu adalah Rasul mengatakan, "Didiklah anak kalian dengan tiga perkara." Yang pertama adalah cinta kepada Rasul, yang kedua cinta kepada Ahlul Bait, dan yang ketiga adalah membaca Al-Quran. Jangan sampai kita 2019, parak lumus dah 2020, kada bisa membaca Quran. Cukup di kita aja kada bisa membaca Al-Quran. Anak cucu jangan kada bisa membaca Al-Quran. Itu kewajiban orang tua. Memberikan pendidikan Al-Quran kepada anak, jangan sampai anak kada bisa membaca Al-Quran. Karena anak ni kenapa nang kita harapakan datang ke kubur? Yasin wal Qur'anil Hakim. Itu nang kita harapakan. Nah, Allah berfirman di dalam Al-Quran, "Innal ladzina yatluna kitaballah," sesungguhnya orang-orang yang mana di sana selalu membaca Al-Quran, selalu terus-menerus. Mun kita kada usah banyak gin, Pak ai, sahajuz ja gin sehari nah. Sebulan sahatam, sahajuz sehari. Sehari sahajuz tu pulang 10 lambar. Mun handak membagi nih, sahajuz tu 10 lambar. Amun handak nyaman, sebelum waktu salambar, imbah waktu salambar. Sehari semalam lima waktu. Berarti pas saja sebelum waktu salambar, imbah waktu salambar, dua lambar, dua kali lima, 10. Apalagi mun gawian santai di toko, di kantor, santai. Apalagi gawian nyaman aja, aplikasi Al-Quran ada haja. Buka aplikasi Al-Quran, baca Al-Quran. Apa guru jar hukumnya membawa HP nang ada Al-Quran di dalamnya? Apa guru-guru hukumnya membawa HP nang Quran ada di dalamnya ke dalam WC? Kada apa-apa ai, selama kada dibuka Qurannya. Kaya orang hafal Quran jua, kada boleh lah masuk WC. Kasihan sidin kada boleh masuk WC, ke mana sidin? Ya kalo, sama lawan handphone, ada aplikasi Al-Quran di dalamnya, kita bawa ke dalam hammam, kita bawa ke dalam WC, kada jadi masalah. Selama kita kada mengaji di dalam, jadi kada mengaji no. Bilang, maka nang di sebelah pulang, "Taib, taib," jar bari muar banar. Sama tu nah jua, haratan urang nelpon. Hati-hati nah dalam WC. Assalamualaikum. Astagfirullah ja pulang. Bahasa Assalamualaikum, astagfirullah pulang. Ya kan? Hah? Innal ladzina yatluna kitaballah, sesungguhnya orang yang istiqamah membaca Al-Quran, wa aqamus shalah. Dua. Pertama tadi itu rajin baca Quran. Dua, aqamus shalah. Benar-benar menegakkan salat. Wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan. Nih, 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 nih. Ini hasil dari urang nang bujur-bujur maamalakan Al-Quran. Hasil dari orang yang benar-benar membaca Al-Quran, bukan hanya sekedar membaca Al-Quran, namun merenungi dan memperhatikan setiap apa yang dibaca di dalam Al-Quran, maka orang tersebut aqamus shalah, menegakkan salat, wa anfaqu mimma razaqnahum, dan menginfakkan sebagian rizki yang telah Kami berikan kepada mereka. Seakan-akan teguran dari Allah bahwasanya ikam sebanyak apapun bisi harta, jangan taakui ampun ikam. Aku nang memberi rejeki. Masalahnya di sini jar Allah Ta'ala, "Wa anfaqu mimma razaqnahum," dan mereka menginfakkan sebagian daripada rezeki yang telah Kami berikan kepada mereka, sirran wa alaniyatan, baik secara sembunyi-sembunyi atau secara terang-terangan. Nah, apa yang mereka harapkan di dalam membaca Al-Quran? Apa yang mereka harapkan di dalam menegakkan salat? Apa yang mereka harapkan di dalam berinfak, baik dalam keadaan sembunyi ataupun terang-terangan? Yarjuna, yang mereka harapkan adalah Allah mengatakan, "Yarjuna tijaratan lan tabur." Yang mereka harapkan adalah yaitu dagangan yang tidak akan pernah rugi orang yang berbisnis dengan hal tersebut. Kalau kita berbisnis di dunia ini, mungkin aja bisa bangkrut. Kalau kita berbisnis di dunia ini, mungkin aja rekan kerja kita bisa membunguli kita. Tapi kalau sudah berbisnis dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dengan membaca Al-Quran, menegakkan salat, wa anfaqu mimma razaqnahum, berinfak daripada rizki yang telah Kami berikan kepada mereka, itu adalah tijaratan lan tabur. Perdagangan dan bisnis yang tidak akan pernah rugi orang yang ikut di dalamnya. Pokoknya pian mun baharap lawan Allah Ta'ala ni kada harapan kecewa. Karena innallaha la yukhliful mi'ad. Karena Allah tu kada harapan menyalahi janji. Manusia bisa aja. Kena pian guru ai, tanang aja. Dasar tanang tu pang. Tanang aja pian, pokoknya tanang aja. Dasar tenang. Pokoknya tenang aja tu pang. Nah, itu. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala setelah itu mengatakan, yuriduna, yuridu, yarjuna tijaratan lan tabur. Yang mereka inginkan adalah perbendaharaan atau perniagaan yang tidak akan pernah rugi orang yang mana di sana berniaga dengan hal tersebut, liyuwaffiyahum ujurahum, agar Allah menyempurnakan pahalanya, wa yazidahum min fadlih, dan agar Allah menambahkan karunia-Nya, innahu ghafurun syakur, sesungguhnya Allah Maha Pengampun dan Allah Subhanahu wa Ta'ala syakur. Mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini. Jadi, adalah wiritan Al-Quran selain daripada ya Yasin, selain daripada Waqiah. Lain Quran kah Waqiah, Yasin tu? Iya jua, Quran jua, cuma itu jadi amaliyah pian sudah. Jadi wiritan sudah neta. Lain pulang kisahnya. Saatnya sudah kita basasimpun, manyimpuni Al-Quran supaya kaina dalam kubur kada kasunyian. Karena kubur ni sunyi, supaya maramii dalam kubur ya bacaan Quran. Jadi dibacai Al-Quran sambil di kantor, sempatkanlah waktu gasan Al-Quran. Jangan sampai menunggu waktu kosong gasan Al-Quran, tapi sempatkan, sisihkan waktu. Walaupun haratan pian sumbahyang duha minta izin di kantor, bismillah jam 10 haratan istirahat, atau jam pian sebelum berangkat ke kantor jam 7, setengah 8, bismillah sampai di kantor, atau sampai di gawian pian sebelum membuka toko, sembahyang dulu dua rakaat, sempatkan mengaji Bismillahirrahmanirrahim, walaupun dua lembar. Kada kawa dua lembar, selembar. Kada kawa selembar, sehalaman. Kada kawa sehalaman, setengah halaman. Kada kawa setengah halaman, lima ayat. Kada kawa lima ayat, masa saayat lah. Yang penting istiqomah guru ai, jangan bedalil kalo nya, bari muar aja lalu tuh. Bujur aja, cuma urang kawa, kenapa kita kada kawa? Sesibuk apa garang kita, apalagi ulun pernah pas kemana semalam yo, kada ingat ulun nah. Kada ingat ulun pas kemana. Hanyar bulan Maulid tadi. Subhanallah, ulun naik pesawat. Pas kemana ada acara, kebetulan duduk di higa orang, orangnya biasa, baju kaos, bakupiah kada, salawar. Ulun nang betapih, baju koko, nang bakupiah, sasupan jua pang. Kenapa rasa supannya? Pas ulun bahigaan duduk lawan sidin. Kenapa? Di higa sidin Quran. Di higa sidin Quran. Jadi menunggu penumpang, menunggu buhan pramugari maanukan bagasi, sidin sibuk dengan Quran. Hebat jua ngini nih. Ulun nang kaini, kenapa jadi kaini? Nah, itu tuh nah. Ini pina kaitu, cuma kaitu. Artinya kita jangan melihat orang dari penampilan. Penampilan ini kan ada, terkadang kita melihat orang penampilan ini lalu aja langsung memadahkan orang ini. Jangan. Penampilan itu tidaklah di sana mencerminkan keaslian orang tersebut. Nah, terangnya baju biasa, berarti orang tersebut satu dalam keadaan wudu. Kada mungkin menjapai Quran kada bawudu. Hebat luar biasa. Nah, yo. Orang pada-padanya abut maanu bagasi, maanu kabin dan sidin nah. Wah, julun nih. Amang nih hebat jua kalinya, orang mana jun amang nih. Ulun koler jua pander. Ulun nih ya ambil ai anu iPad di anu kan, barian urang jua pang, kalian suruh bari ambil, buka ai, talah ai kitab jua. Oh, balik, balik barang ai, balik, balik aja dulu nah, balik, balik. Karena bahigaan lawan si membaca ulun. Pas sudah apa, take off pesawatnya, ulun tutup kan karena aku taguring ulunnya, ulunnya nang taguring, sidin mengaji jadi higa. Rupanya ulun nang baiblis, sidin nang kada baiblis ya kan. Bang ulun taguring. Pas bangun ulun, sidin masih mengaji. Masya Allah, jar. Mun sudah tabawa nang ini dalam pesawat jua kada harapan gugur pesawat, insya Allah lah. Han kaitu. Habib Umar tuh itu jua mun naik pesawat kada baquranan lagi. Nah, siapa kawan sidin di higa di sini. Hizib Al-Quran. Oh, baca. Kena anak sidin, kena siapa menghafal Quran. Oh, han kaitu urang. Mun kita pesawat, oh, selfie dulu, oh, dulu foto tiket dulu, foto, oh, pajang status dan sebagainya. Mun urang kada, nah, santai. Yuriduna tijaratan lan tabur. Yang mereka inginkan adalah bisnis atau perdagangan yang tidak akan pernah di sana rugi selama-lamanya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dahan dapat taufik hidayah kita, insya Allah. Apalagi di dalam mobil ada Quran. Ini kada, di handphone ada aja pang aplikasi Quran. Cuma 3 bulan sudah mulai menginstal, kada terbuka-buka aja lagi. Hah? Bagusnya HP, maka HP nang harga berapa puluh juta, ya Allah. Kita jujur, kenanakan wayahini hatta bahkan lebih sering membuka handphone ketimbang Al-Quran. Mereka habis waktunya dengan handphone, tapi mereka di sana sangat sedikit dalam 24 jam menghabiskan waktu dengan Al-Quran. Makanya jar Habib Ali Habsyi, Sahibul Haul nang dihauli di Solo, makam sidin di Hadramaut, di Seiwun. Nah, tapi haulnya di Solo, rami kalo orang tulakan tuh. Nah, dikit kita berkisah sih. Habib Ali Al-Habsyi, sahibul maulid, orang yang sangat muwalla dengan Rasulullah, orang yang sangat cinta dan dicintai oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan di dalam perkataannya, "Ata'ajjabu minal insan." Aku jar sidin bingung melihat manusia masih haja lagi baucap, "Bi dhiqun wa bi hammun." Aku galau, aku sedih, sedangkan inya di dalam rumah ada bisi Al-Quran. Bingung isin aku, masih ada aja lagi mengadu dengan kesedihan, dengan kegalauan, sumpek, pusang, dan lain sebagainya. Di dalam rumahnya ada Al-Quran, inya bisi Al-Quran. Seakan-akan Al-Habib Ali Al-Habsyi sahibul maulid memadahakan kepada kita bahwasanya obat dari kegalauan, obat dari berbagai macam kesedihan dan kegundahan adalah qiraatul Quran. Kita kadang-kadang amunnya pinanya pina galau, pina buka browsing atau YouTube atau napa dan sebagainya. Padahal adalah Al-Quran. Dahan kita dapat taufik hidayah seberataan lah. Nyaman pian lah nang kaya itu, nang kaya di pesawat tadi tuh. Nyata beudu jua udah orang nenek. Ndak mungkin. Kadang-kadang kita di ruang tunggu jua nah, ungut, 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 ungut nah, melihat orang habang hijau, baik membaca Quran. Lain tempatnya guru aja. Mbah pang di mana tempatnya? Al-Quran itu di mana pun dibacakan salih likulli makan, cocok di tempat mana pun. Juran. Contoh, Al-Quran dibacakan ketika orang selamatan cocok kada? Cocok. Al-Quran dibacakan ketika handak benikahan cocok kada? Cocok. Ya kalau pas benikahan cocok kada? Cocok. Al-Quran dibacakan ketika orang handak, apa namanya? Al-Quran dibacakan ketika orang handak apa? Handak sakaratul maut, cocok kada? Cocok. Al-Quran dibacakan setelah inya meninggal dunia, cocok kada? Al-Quran dibacakan di pasar, cocok kada? Cocok. Al-Quran dibacakan di mana pun cocok. Tapi nyanyian, nyanyian dibacakan haratan orang sakaratul maut, cocok kada? Tingkalung sidin bener ai, kada jadi mati sidin. Nyanyian dianukan ketika orang handak tasmiahan, kada cocok. Kada cocok biar kaya apa aja. Tapi Al-Quran yang diturunkan mukjizat terbesar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Quran. Yang mana Al-Quran adalah salah satu mukjizat terbesar Nabi kita Muhammad, beda dengan nabi yang lain. Nabi yang lain di sana setiap diutus ke permukaan bumi diberikan kitab, diberikan kitab Taurat, Zabur, Injil, dan lainnya, suhuf-suhuf yang lainnya. Namun setelah wafat nabi tersebut, kitabnya tidak berlaku. Tapi beda dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun beliau telah wafat, namun Al-Quran masih berlaku ila yaumil qiyamah. Akan tetapi tahrif, yaitu di sana penyelewengan-penyelewengan terhadap makna Al-Quran tersebut, itulah yang mana di sana terjadi di zaman kita sekarang ini. Memahami Al-Quran dengan otaknya, memahami Al-Quran dengan pandangannya sendiri. Bahkan Rasul telah memberikan ancaman kepada orang yang demikian tersebut. Rasul telah mengetahui akan ada nantinya di akhir zaman orang-orang yang mana memahami Al-Quran dengan otaknya sendiri, tidak lagi mengikut kepada para ulama yang mereka adalah memang ahlinya di dalam mentafsirkan Al-Quran. Sehingga Rasul mengatakan, "Man fassaral Qur'ana bi ra'yihi au bima lam ya'lam falyatabawwa maq'adahu minan nar." Siapa orang yang mentafsirkan Al-Quran, memaknai Al-Quran, memahami Al-Quran dengan otaknya sendiri atau dengan ilmu yang sebenarnya dia tidak mengetahuinya, falyatabawwa maq'adahu minan nar. Siapkan tempatnya satu tempat di dalam neraka. Hati-hati. Orangnya kadang-kadang kita lihat ahli Quran. Kalau baca Al-Quran, pak, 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 ayat ini, ayat ini, ayat ini. Tapi pemahamannya nyeleneh. Pemahamannya kadang melenceng. Pemahamannya kadang, apa namanya, sesuai dengan otaknya. Tidak dengan Al-Quran, tidak dengan para ulama-ulama tafsir. Ada tafsir Al-Baghawi, ada tafsir Ibnu Katsir, ada tafsir Jalalain, ada tafsir Sawi, ada tafsir, macam-macam tafsir. Kenapa kita tidak, apa namanya, menggunakan tafsir tersebut? Tentu. La ilaha illallah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu Habib Ali Habsyi. Beliau mengatakan itu. "Ata'ajjabu minal insan?" Qala, "Bi dhiqun wa bi hammun." Aku heran jar sidin dengan manusia yang masih aja lagi baucap, "Aku sedih, aku galau, aku lagi sumpek, ada masalah." Sedangkan di hadapannya ada Al-Quran. Baca Al-Quran. Apalagi mun pian membacanya waktu sahur tu bagus banar, Pak ai. Sebelum menjelang subuh tu nah, ya jam 4 lah. Musigit pian bedahulu. Mun buka musigitnya. Jam 4 tu buka sudah musigit lah. Buka jam 4 masigit lah. Buka jam 4 subuh. Buka. Mulai jam berapa gerang bukanya? Sekitar jam 4. Jam 4-nya ini jam 4 teng kah jam 4 lewat 59 menit kah? Jam 4 tulak ka masigit. Atau kita nang bisi kunci masigit, kunci langgar, tak buka. Buka ai, sut, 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 sut. Nah, Allahu Akbar. Buting aja. Mun haratan sumbahyang tu hati-hati jua kalau pina iblis mainakan kita. Ini iblis bisa jua membangunakan kita, bangun jar iblis. Bangun kita, ambil Quran jar iblis. Maambil. Budu dulu jar iblis. Ih, kada ingat tadi budu, budu dulu, budu. Tung budu, tulak ka masigit. Nah, sumbahyang iblis tu kada mangantuk-ngantuk. Tapi hujungnya apa nah? Jar iblis. Jam ini ikam aja nang bangun, nang lain kadada. Ikam ja nang pembagusnya. Lalu aja tu, Allah, wah. Lalu aja tu rasa inya nang pembagusnya. Nah, kana tu. Maka kawan pulang pas masuk, wah, jar kawan, sudah ada di musigit ih. Mamaraki ai, oh, basalaman. Maka mancium pulang, kisah nang mancium ka tangan. Malapas jua, Pak Ustaz. Mulai jam berapa ikam di sini, jar? Bediaman ja, jar. Mulai jam 4. Saban malam lah ikam kaini, jar. Bediaman aja, cukup ikam ja nang tahu. Ujar. Itu iblis berataan tu. Bisa jadi nang kawan tu iblis jua kira-kira tak. Menyerupa jadi manusia. Itu hati-hati. Makanya amunnya iblis madahkan, jar iblis, ikam aja nang bangun. Kada, kaitu aja langsung. Tatak batang aja sudah. Munnya ada bisikan-bisikan, ikam aja pinanya nang malam ni nang baca Quran nang sampai menangis taisak-isak kaini. Kada, dustainya, masih banyak lagi. Itu aja. Haratan basadakah mintu jua, nyaman banar, mudah banar basadakah tu nah membuati. Cus, cus membuati. Jar iblis, ikam aja nang pembanyaknya basadakah. Kada, langsung kaitu aja. Amun dihiihakan, nah, salamatan sudah. Ana khairun minhu am. Aku nang lebih baik daripada Adam, kaitu kalo, tu warisan iblis. Hati-hati. Tu iblis tu nah. Wala tattabi'u khutuwatisy syaitan innahu lakum aduwwun mubin. Haula wala quwwata illa billah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, didik anak lah, didik anak membaca Quran tu nah. Apalagi mun kawa hafal Quran, wah. Impian banar anak bisi anak hafal Quran, uma. Nih di sekolahan Pak Haji Muhri nih. Di sekolahan sidin Hidayatul Quran di Ukhuwah, di apa, Trikora situ. 3 tahun di sana paling minimal tiga juz Al-Quran. Itu minimal. Tiga juz keluaran di situ. Mun sekolah sana kada bulih bulik. Kada bulih bulik selama beberapa bulan, kena hanyar bulik. Bagi kuitan nang maelangi harus bujur-bujur siapakan mental. Kuitan jua mun maelangi anak sekolah pesantren tu mun kawa tu ditahan tangis. Ini kada, ja maginnya ai nang anak. Tahan ja dulu tangis, kalau perlu bakacamata hirang ke sekolah pesantren tu no. Kenapa ma ja kada apa, panas padahal lilihan banyu mata di sini nah. Kena sampai rumahnya menangis kaitu supaya memberikan semangat lawan anak. Oh, kamun masuk pian pesantren di pesantren sidin ni nah, di sidinnya di muka ni nah. Di situ kadada lagi sudah nang HP, berubah sudah settingan anak tuh menjadi orang nang hobi membaca. Wah. Ayo kaum, salam sana kah? Ikam kah jua masuk situ kada apa jua nah. Nah, ya. Di anu tuh, di Trikora. Hidayatul Quran ada aja di Google, ada di situ, lengkap aja. Banyak santrinya situ. Menginap di sana no. Mulai kelas berapa? 7, 8, 9 lah. 7, 8, 9. Tangah 2 tahun lagi, itu khusus putra. Tangah 2 tahun lagi akan dibuka putrinya. Wah. Putrinya pulang hafal Quran, sambungakan lawan putranya pulang hafal Quran, hafiz lawan hafizah. Baanakan, mun sawat kada hafal Quran, talalu banar. Uma hafal Quran, abah hafal Quran, amun anak kada hafal Quran. Mun pariannya abah hafal Quran, mama hafal Quran, inya hafal Quran, memang sudah sewajarnya. Nang luar biasa pulang napa? Abahnya di pasar, mamanya di pasar, anaknya hafal Quran. Wah, yang hebat. Kalau kaum lah. Mudahan anak-anak kita, insya Allah, mudahan mencetak generasi-generasi. Tetapi hati-hati tadi itu. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، أفضل عبادة أمتي. Apalagi, Pak, mun di Tarim tu nah lah takana musim dingin. Kan musim dingin tu malam setumat kalo lah. Ya kaya itu lah biasanya lah. Yang pian suah di Arab nih, kaum suah di Arab lah, kaum yang suah. Biasanya musim panas malam tu tabalik kah ulun? Musim dingin siangnya tu lawas, malamnya handap. Itu kaya ada kah nang suah di, hah? Nang muha pina ma-Arab nih mana nih? Hah? Mun musim panas, siangnya panjang, malamnya pendek. Nah, biasanya itu. Lalu orang-orang saleh mengambil kesempatan di musim dingin ketika bahwasanya malamnya itu panjang, siangnya itu pendek, mereka jadikan malamnya itu dengan Al-Quran. Oh. Musim dingin. Takana kita musim dingin malam panjang, wah, guring banar sidin, kada kisah lagi. Mun urang Quran. Makanya ikam kakanakan nang remaja-remaja nih, nang hadir, nang kuliahan, nang bagawian. Di mana aja bagawi, sempatkan waktu gasan Al-Quran. Bujuran tu barokah hidup. Barokah, insya Allah hidup tu barokah. Amalkan mulai anum. Yang masih balum bebinian tuh. Ya, sudah bebini jua amalakan Quran. Nah, supaya rami kenanya di dalam kubur, jangan kasunyian kita. Kasunyian dalam kubur kaya apa? وقال رسول الله، أفضل عبادة أمتي تلاوة القرآن. Rasul bersabda bahwasanya ibadah yang paling afdal bagi umatku adalah membaca Al-Quran. Hormati Al-Quran lah. Kadang-kadang kita, maaf, maandak Al-Quran tu bil khusus Yasin. Karena ada Latin, maandak tu bilang sajajar lawan batis. Baaruhan jar. Salamatan baca Yasin. Yasinnya di mana diandak? Di atas piring. Tisu atas piring. Wah, urang bahari tatinggi pada lintuhut gin Quran tu kada hakun. Urang bahari. Makanya jar ulun lawan kakanakan, ikam kakanakan ai, mun mangaji mambaca Al-Quran, ni ulun pang lah, tasarah pian aja. Iqra kah, kaum ai, TK di sini nah. Bil khusus Quran, jangan handak maandak Al-Quran babalakangan kaini nah, pakai tas apa ngarannya? Jangan. Dari segi adab aja pang ini lah. Ya adab ini nang iya, urang bahari tu baapik banar. Urang bahari tu baapik banar. Makanya anak ulun tu sekolah, amun urusan Quran, ulun kada handak nukarakan tas nang bahamin gitu. Basalempangan aja, kalau perlu dijahit, pokoknya kepanjangan dijahit. Kenapa? Babalakangan, Quran dibelakangi kaya apa? Kada kawa ai tas saja, ai cariakan tas nang bagus. Guru-guruan Darussalam tu ada pernah ulun dulu mendangar tu, amunnya membawa Al-Quran di belakang sini dihagai sidin. Kisah. Ini Quran di belakang sini napa? Bagus lah. Sudahnya manata lemari di rumah. Apabila lemarinya tu sajajar lawan tinggi ranjang, jangan sampai Quran tu babujur lawan batis. Kan adab aja tu. Di rumah pulang Quran jangan lagi diandak di atasnya tu. Ini handphone ada, nang baroko mancis ada, nang bibinian bulu mata palsu ada di atas Quran, macam apa? Jangan, kacamata gin jangan lah, jangan, jangan. Apalagi nang sawat kadang-kadang acara tu nah, ulun asa kada nyaman banar melihat Al-Quran tu diandak sejajar lawan di lantai pang. Di lantai nah diandak kaitu nah. Jangan. Hormati Al-Quran. ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Quran termasuk daripada syiar Allah. Jangan, jangan kada dihormati. Inya Latin jua jar. Iya am. Baca Quran tu pakai Latin kaya apa? Ya nang ya si i i i in jar gitu. Ya inya banyak banar nah, i i i i in ya si i i i in aja jadinya. Belajar baca Quran supan kita. Jarang lah kita di sini tu nah, munnya paranya baaruhan, bahatam kalo lah, membaca mulai Wadduha, jarang banar. Jarang tu pang. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة. Jarang banar. Kena lain pulang menyambung. ألم نشرح لك صدرك. Kena lain pulang menyambung. Jarang. Coba kan hanang kaya itu. Banyak nang kisah sakit parut tuh, sakit parut jar. Nang saikung handak bakamih jar. Nang saikung pulang ada telepon jar. Ha, biasanya kaya itu. Kenapa? Ya itu pang kita. Sebelum kita masuk kubur, kita sudah disupanakan dengan kebodohan kita. Makanya mengaji Al-Quran, belajar membaca Al-Quran. Wakal, jadi jangan lagi tuh di rumah-rumah, bahkan Yasin sekalipun. Apalagi biasanya orang ada kalau datang ke rumah bawa fotokopian Yasin. Ya kalau tabusiakan jar. Bang aja sukarela. Hati-hati tuh. Lebih baik pian di sana maunjuk duit kada usah maambil ngitu mun pacangan kada tasimpani daripada pian imbah maambil handak di mana-manakah takasak-kasak lian, itu nang maulah rajaki sandat, itu nang maulah hidup kada beberkah, Quran kada dihormati. Makanya ulun gin pian mun dapat undangan tuh lah, undangan perkawinan kah apakah, walaupun kada batulisan Arab tapi batulisan Latin Allah lawan Muhammad, kulir banar tuh nah, membuang ke sampah, mun kecuali dibakar aja. Jangan apa jua Latin, bujur ai Latin, cuma kita tahu nih tulisan nama siapa. Nama Allah, ini tulisan nama siapa? Nama kekasih Allah. Masa kita andak di dalam sampah? Nah, makanya pian di rumah tuh ada dua nah, wadah plastik kaya ini khusus kertas nang muhtaram, kertas nang bacaan tulisan nang dihormati, kena dibakar beimbai mintu. Ini kada. Undangan urang diulah sasapit rinjing, ada tulisan Assalamualaikum warahmatullah, bahkan bacaan Al-Quran, bahkan pulang lagi tu nah, tulisan undangan tuh, apa namanya, ayat Al-Qurannya ditulis ayat Qurannya, cukup artinya aja lah kaya itu nah. Bahkan itu pun rasa kada nyaman jua, soalnya apa, ini Quran. Nah, itu pang mun nang handak baapik bujur tuh. Urang wahini ada apa jua jar. Ya. Sajadah pian bahari tu nang rancak pian pakai puluhan tahun sudah, sampai wahini rusak parinnya, jangan diulah lap lantai. Haragainya. Quran tu luar biasa, menyentuh aja kada boleh kecuali pian baudu. لا يمسه إلا المطهرون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفضل عبادة أمتي تلاوة القرآن. Ibadah nang paling bagus gasan umatku adalah membaca Al-Quran. Jakanya لو طهرت قلوبنا. Al-Imam Hasan Jamalul Lail, beliau mengatakan, "لو طهرت قلوبنا," seandainya hati kita ini barasih, kada harapan puas di dalam membaca Al-Quran, pasti handak tarus membaca Al-Quran. Cuma itu pang hati kita ni nah. Maka berat banar baca Quran. وقال عليه الصلاة والسلام: من قرأ حرفا من كتاب الله كتبت له حسنة. Siapa orang yang membaca satu huruf dari Al-Quran, ditulis dari satu huruf tersebut satu kebaikan. والحسنة بعشر أمثالها, sedangkan satu kebaikan balasannya 10 pahala. Berarti satu huruf adalah satu paha, apa, satu huruf adalah 10 pahala. Kemudian Rasul mengatakan, "لا أقول ألف لام ميم حرف واحد." Aku tidak mengatakan alif lam mim ketika orang membaca alif lam mim itu satu huruf, melainkan ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Terkecuali alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Ketika inya membaca alif lam mim, 30 nilai pahala di sisi Allah. Allah. Dahan kita dapat taufik hidayah berataan. Mbah, keutamaannya dijelasakan. Qurannya bisi, mata melihat, kebisaan ada, kada membaca Quran ja masih, taufik hidayahnya ada. Maka ciri urang bauntung, jar Imam Haddad, ciri orang yang beruntung diberikan taufik oleh Allah untuk melakukan ketaatan dan dimudahkan. Mudahan kita dimudahakan Allah Subhanahu wa taala. يقول الله تعالى. Nah, dikit lagi. يقول الله تعالى, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "من شغله ذكري وتلاوة كتابي عن مسألتي." Siapa orang yang mana dirinya disibukkan dengan mengingat Allah. Orangnya ni sibuk mengingat Allah, zikir terus dengan Allah. Wa tilawatu kitabi, dan siapa orang yang menyibukkan dirinya dengan membaca Al-Quran, yaitu dengan baca Quran sampai an mas'alati, sampai kada ingat lagi bepinta lawan Allah Ta'ala. Kada ingat lagi bepinta lawan Allah Ta'ala, gawiannya zikir, gawiannya membaca Al-Quran, sampai kada ingat lagi handak berdoa lawan Allah Ta'ala, handak minta nih kada ingat, kada ingat lagi. Beda kita kalau kadang-kadang tuntung doa minta sembahyang hajat, sabab apalagi mun ada hajat nang anu noh, bilang nang ziarah, sembahyang hajat, sembahyang hajat bilang 10 kali sehari semalaman sidin, sembahyang duha hajat, mbah sebelum juhur hajat jua. Kenapa? Langit terbuka jar sidin. Wah, mbah itu pulang sebelum asar hajat pulang, mbah maghrib hajat pulang. Tuntung baisya, maambil barakat Lailatul Qadar sidin, baisya pulang, sembahyang hajat pulang, tangah malam sembahyang hajat, sebelum subuh sembahyang hajat pulang, puluh-puluh kali. Urang nang ini kada, inya sibuk dengan zikir, sibuk dengan mengingat Allah, sibuk dengan membaca Al-Quran. Apa kata Allah Subhanahu wa Ta'ala? Coba lihat. "Man syaghalahu dzikri wa tilawatu kitabi an mas'alati." Siapa orang yang menyibukkan diri dengan mengingatku, dan siapa orang yang menyibukkan diri dengan membaca Al-Quran, daripada orang tersebut meminta setiap hajatnya kepadaku, jawabannya apa? "A'taituhu afdala ma u'tiyas sa'ilin." Akan aku berikan kepada orang tersebut pemberian yang lebih istimewa daripada orang yang meminta selainnya. Ini orang meminta nang apa aja, inya diberikan lebih lagi dari itu. Kenapa? Karena sibuk dengan mengingat Allah, sibuk dengan zikir, sibuk dengan Al-Quran, sehingga kada sempat meminta, dan Allah memberikan ganjaran, akan memberikan setiap apapun yang dipinta oleh orang yang meminta, bahkan lebih afdal, lebih istimewa lagi dari itu. Orang minta apa aja, inya diberikan, bahkan lebih istimewa lagi. La ilaha illallah. Wa fadlu kalamillahi ta'ala ala sairil kalam, dan keistimewaan kalam Allah daripada seluruh kalam, ka fadlillahi ala khalqih, seperti keutamaan Allah atas makhluknya. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Iqra'ul Qur'an," bacalah Al-Quran. Nah, ini Rasul menganjurkan. Fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabih. Bacalah Al-Quran, karena Al-Quran akan memberikan syafaat bagi orang yang membacanya di hari kiamat. Dua amalan yang akan memberikan syafaat bagi orang yang mengamalkannya nanti di hari kiamat. Satu, puasa. Dua, Al-Quran. Itu yang akan memberikan syafaat. Nah, baca Al-Quran. Awan jua rasa mustahil jua pang kena dalam kubur tu leh. Amun ditakuni urang, "Wa ma kitabuka?" Kitab ikam nangapa? Hah? Kitab ikam apa? Handak menjawab pariannya, "Kitabku Al-Quran, tia jarang membaca." Ya kah? Handak membaca, "Kitabku Al-Quran." Handak menjawab neto, maka pertanyaannya kada ubah-ubah ngitu pang. Handak urangnya S1 kah selama di dunia, S2 kah, S3 kah? Handak nang tetel nang apa aja, mun meninggal dunia, "Man rabbuka? Wa man nabiyuka?" Iya, nang jar Sayyidina Umar tu, "Kawalah kena ulun menjawab? Umar, kawalah ikam menjawab?" jar Rasulullah, kena urangnya kenanya suaranya nyaring kaya petir, mbah itu pulang matanya hijau. Nakuni ikam nang kaya itu, ujar Sayyidina Umar, "Ulun kena sadar lah haratan tu nah." Artinya pikiran netral lah, nang kaya nang saat ini. Mun nang kaya saat ini kawa aja menjawab. Mun haratan nang itu nah. Te jangan nang itu, takajut kadap gin. Tajajak hintalu sudah. Tajajak itu takajut kadap aja. Nah, haratan saruan. Ayo, takajut tuh jar nah. Haratan saruan nah. Makannya nyamanannya nah. Tambahan ada di muka. Basusurungan pian tambah aja. Jar saikung kada, pian aja. Tuh jar pajah lampu. Ayo. Apa habar nang di muka tadi tu begagap nang kaya ini nah jadinya nah, nah, nah. Ini kita nang kaya ini nah, tabulik pariannya. Takajut kadap nang kaya apa? Takajut kadap lawan takajut sunyi. Kaya apa pian pikirakan? Datang pulang urang nang ini batakun, "Man rabbuka?" Makanya am doanya, "Allahumma tsabbithu bil qauli tsabit fil hayatid dunya wa fil akhirah kama tsabbataka bihi fid dunya." Ya Allah, berikan inya ketetapan di dalam menjawab pertanyaan Mungkar dan Nakir. Oh, ada gampangan. Takuni urang, "Man rabbuka?" Ya, pander. Makanya am jar ulun, sesugih-sugihnya urang palah, sesugih-sugihnya urang nih, maaf, setinggi apapun jabatan seseorang di kantor dan perusahaannya, dan sekaya apapun yang dia miliki, ketika inya meninggal dunia, yang sangat berharga saat itu adalah satu kalimat la ilaha illallah. Itu paling berharga dah. Paling berharga kaum ai, subhanallah. Tang meninggal, siapa jurang? Insinyur, profesor, ONM, M, apa-apakah, oh, tetal sidin. Datang urang ke sana adalah membawakan sertifikat tanah. Adalah urang membawakan gaji, gaji nang apa jurang tu, kada paham jua gaji tu nah, pokoknya adalah urang membawakan duit, kada. Paling urang datang ke sana, nang ada di sekitar awak sidin nang belonjor tu napa nang ada? Hah? Pian suah lah, ada urang mati, belonjoran kalo urangnya, betutup kain kapan kalo, apa, betutup tapih bahalai. Di pinggiran awak sidin tu apa nang ada? Hah? Yasin kalo lah. Ada lah bahambur duit lah? Ada lah. Coba pang kalau ada nang bahambur duit. Nyaman ulun ke sana kaya itu, itu bener ai. Haratan meninggal, nah, belonjoran urangnya. Awaknya di sini ditukupi kalau pakai tapih bahalai, iya kah? Iya kah? Nang di atas awaknya tu apa ada? Hah? Apa ada kaum? Kenapa ikam bingung kaum? Apa ada kaum? Yasin. Amas adalah kaum? Duit adalah kaum? Sertifikat tanah adalah kaum? Surat toko adalah kaum? Apa nang ada? Yasin. Tu bahari nang kita tinggalakan rancak. Ya kah? Tu bahari nang kita tinggalakan. Yasin, tia Yasin, nang apa garang Yasin nang ini? Akan apa? Sangit lawas kah lawan Yasin? Amun sangit lawas lawan Yasin, jangan lawan surah Yasin sangitnya. Nanti. Itu ternyata ulun pian, jar ulun malam tadi tu nah. Lawan Pak Fajri tu. Malam tadi cobalah pas di Anjir tu. Cobalah ti pian Pak ai jurang Bu ai berataan. Ketika kita meninggal dunia tu nah, nang paling baharaga banar la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu nang paling baharaga banar. Tu baharaga banar. Subhanallah bihamdihi, subhanallah bihamdihi, ya Allah. Itu nang baharaga banar. Ternyata sesuatu yang sering kita abaikan selama di dunia, setelah napas ini terhenti, ternyata itu yang paling berharga. Ternyata itu yang paling kita harapkan, keluarga kita mengirimi kita Fatihah ampat. Ini nah, nang batulisan di sini nah, minta Fatihah ampat ja. Fatihah ampat aja. Kadada Fatihah lapan, kadada. Fatihah ampat tu pang, kadada minta kirimakan duit, dada. Baharaga lah. Ternyata yang sangat berharga adalah Fatihah, Qul huwallah, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Makanya Rasul mengatakan sebaik-baik hadiah dari orang yang hidup kepada orang yang meninggal adalah amal soleh. Kadada pian urang nang malai takziah ka wadah urang meninggal dunia membawa duit sakabat dolar. Gampang lagi sudah, dolar andak. Maambil lah mayat lah? Maambil lah kada? Amun maambil, kita nang bukah. Tuh, nah. Ambil duitnya, gila kan bukah. Coba lihat. Ada lagi baharaga. Itu baru nang handak membawai berpikir itu nah, itu aja. Ketika kita meninggal dunia, adakah yang lebih berharga pada saat itu melainkan Yasin, melainkan la ilaha illallah, melainkan subhanallah, melainkan Allahu Akbar, melainkan salawat, melainkan amal soleh yang lainnya? Mana pangkat? Mana teman? Mana jabatan? Mana kekayaan? Dan mana profesi? Semuanya, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Yang berharga pada saat itu adalah amal soleh. Dan itulah yang diinginkan oleh mereka yang sering mengabaikan amal soleh. Ketika mereka sudah mengetahui hakikat semuanya, Rabbirji'un, Tuhan kembalikan kami. Untuk apa? La'alli a'malu salihan fima tarakt. Kan makanya am, tampulu ilat ni kawa masih la ilaha illallah, la, jangan koler. Ini nang 70 ribu ning ini nah, dikirimakan lawan arwah-arwah ning ini nah. Uma himung banar bubuhannya tu. Himung pada pian ulahakan rumah di dunia ni nah. Himung pada pian barii intan berlian dan lain emas lain sebagainya dan napa-napanya. Urang meninggal tu nah, pakai cincin, mengapit sidin lah. Kada mengapit. Kalau paling dipakai cincin, tuk sidin mengapit. Tekdos sidin nggak tahu kalau beli lagi. Kada mau. Nah, dipakai cincin kada beguna jua. Bebinian nang meninggal dunia di bulu mata palsu kada beguna jua. Di make upi kada beguna jua. Bah nangapa? Subhanallah bihamdihi. Maka berdoa pulang. Allahummaghfir lahu. Sebuting aja doanya kita. Warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Tuhan, maafi inya, ampuni inya, rahmati inya. Kenapa kita waktu hidup nih kada berusaha nang wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Sudah nang meninggal hanya maharapakan Allah, Allahummaghfir lahu. Tuh Allah sudah menyuruh kita wasari'u ila maghfiratin min rabbikum. Lakasi apa jurang tu, bersegeralah kalian untuk meraih ampunan Allah Subhanahu wa taala. Jangan pengoler. Allah, mudahan kita selamat berataan pala. Lapah guru aja. Itu pang di dunia ni dah. Memang gasan lapah. Mun handak kada lapah, mati. Tu gin lapah jua mun disiksa urang. Nang nyaman tu lah, pak meninggal dunia, jar malaikat, "Oh, ikam kah?" Aja guring ja. Hah? Tu nang nyaman. Nang ngalih ni, ni urang dihadangi jam beri muar banar ngini jar. Ini nang ngalihnya, tang kita haratan dikubur urang, lalu jar nang malaikat, ngini pang nang kita hadangi nah sini. Kadada batakunan lagi, urang masuk surga bighairi hisab, surang masuk neraka bighairi hisab, ni nang mauknya. Rakui, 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 pukuli urang uma. Maka berataan pa ai mendengar daripada jeritan orang yang disiksa di dalam kubur tersebut, melainkan jin dan manusia. Itu nang kada mendengar. Berataan mendengar. Jin dan manusia aja nang kada kawa mendangar. Jaka mendangar, bah. Kada kapingin lagi itu pang lawan pangkat ni sudah. Ih. Busiah ngini nang menjerumusakan sorang lawan sugih. Ih, dah handak lagi dah. Busiah ngini nang manukan sorang. Tapi itu pang, alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yang penting pangkat kita untuk apa? Gunakan untuk kebaikan. Jabatan kita untuk apa? Gunakan untuk menolong orang lain. Kekayaan kita untuk apa? Gunakan untuk menjadi jembatan untuk meraih ridho Allah. Khalas. La ilaha illallah. Wa qala Aliyyun karramallahu wajhah, man qara'al Qur'an wa huwa qa'imun fis shalah kana lahu bi kulli harfin mi'atu hasanah. Siapa yang membaca Al-Quran dalam keadaan berdiri waktu sembahyang, maka dia setiap hurufnya mendapatkan 100 nilai kebaikan. Man qara'ahu wa huwa qa'idun fis shalah. Siapa yang membaca Al-Quran dalam keadaan duduk di dalam salatnya. Bolehlah sembahyang duduk? Boleh ai. Sembahyang sunnah bagi pian nang mampu. Kan sembahyang wajib, sembahyang wajib berdirinya hukumnya wajib bagi yang mampu. Sembahyang sunnah bagi yang mampu, mun handak beduduk kada apa-apa. Apa? Nah, orang ini beduduk membaca, kana lahu bi kulli harfin khamsuna hasanah. Setiap hurufnya 50 nilai kebaikan. Wa man qara'ahu kharijas shalah. Siapa yang membaca Al-Quran di luar sembahyang, wa huwa ala taharatin, dan dia dalam keadaan wudu, kana lahu bi kulli harfin khamsu wa ishruna hasanah. Setiap hurufnya 25 nilai kebaikan. Wa man qara'ahu wa huwa ala ghairi taharah, dan siapa orang yang membaca Al-Quran tanpa berwudu, kana lahu bi kulli harfin asyru hasanah. Sehurufnya 10 nilai kebaikan. Walhasil, Al-Quran dibacai di dalam rumah-rumah kita, dalam kehidupan kita, agar hidup kita diberikan keberkahan oleh Allah. Biar kada sampat berdoa kada papa, nang penting baca Al-Quran. Kenapa? Mun kita kada sampat lagi berdoa, kada sempat lagi sembahyang hajat karena membaca Al-Quran, Allah akan memberikan lebih istimewa dari orang yang meminta kepada Allah. Permintaan hajat kita dikabulkan Allah dengan Al-Quran. Dan rumah yang dibacakan Al-Quran, kebaikannya akan banyak, keburukannya sedikit, dan penghuni rumahnya akan damai di dalam menghuni rumah tersebut. Kenapa? Karena dibacakan Al-Quran. Sebaliknya, ya seperti itu. Hah? Keburukannya banyak, kebaikannya sedikit, dan penghuni rumahnya merasakan kegalauan dan kesempitan di dalam menghuni rumah tersebut karena rumahnya tidak dibacakan Al-Quran. Mudah-mudahan ada manfaatnya, insya Allah. Mudahan ada barokahnya. Mudahan kita seberataan panjang umur, sehat walafiat. Mudahan kita seberataan wafat dalam keadaan husnul khatimah. Dan mudah-mudahan kita seberataan diberikan oleh Allah keselamatan dunia wal akhirah, dan jemaah-jemaah kita yang sedang menunaikan ibadah umrah mudah-mudahan diberikan keselamatan oleh Allah. Bil khususnya ada lagi yang ingin melaksanakan ibadah umrah berangkat pada hari Jumat 20 Desember ini, yaitu Sudiarti, saudari Sudiarti yang diberangkatkan oleh istri dari Pak Haji Kusnain almarhum, yaitu Hajjah Halimatus Sa'diyah. Kita doakan mereka yang ingin berangkat umrah mudah-mudahan diberikan keselamatan oleh Allah, dikabulkan segala hajatnya, dan mudah-mudahan umrahnya diterima oleh Allah, ziarahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadratin Nabi, Al-Fatihah.